chicos, yo soy Carlos Romero. Espero que tengan súper bien. El día de hoy les voy a enseñar a hacer una de estas slime de mágico. Bueno, vamos a ver. Aquí no les puedo llevar al baño porque estoy acá en mi celular viendo un esmalte rosado. Aquí vamos a ver. Y bueno, aquí tengo jabón, no sé si vean. Bueno, es jabón, no por eso. Es jabón. Tengo que ser con púrpura y una cosa para revolver. Ustedes sabemos. Y recuerden, necesitamos refrigerar 10 minutos y se debe al siguiente. Porque primero tienen que poner un agua ancho. Si se me meten los jugos, pues de todo el barrio, no se estuviera nada. Ahí está. Agarramos la pintura, que recuerden que es color verde o de cualquier color. Yo en este caso usé pintura acrílica y revolví tantito con la pintura ya puesta. Recuerden que no hay que poner mucha pintura. El color tal como quería. Entonces seguimos revolviendo. Voy a agarrarlos. Sí. Lo siento por si no se ve, pero es que necesito batir. Le voy a poner otro poquito de color porque no lo puse demasiado. Entonces agarramos más color. Batimos muchísimo hasta que se hagan burbujas. En este caso yo tuve que quitarlo el botecito porque no podía batirlo. Y así tenemos que batir hasta que salgan burbujas. Batimos. Déjenme lo quito. Tantitito, no le voy a poner otra cosa ni nada. Ay, no saca burbujas. No sacó burbujas. Ay, lo siento. Se cayó el removedor. Seguimos batiendo y mientras bato te quiero decir algo. Hola, Erandi. Muchas olas. Y bueno, voy a seguir batiendo. Le voy a mandar un saludo a Erandi. Un saludo a Sofía. Y un saludo a Diana. Bueno, yo estoy siguiendo batiendo. Ya sé, no se ve nada. Pero estoy esperando a que salgan burbujas. Listo, ya. Está. ¿Vieron? No sé si se ve muy bien, pero hay muchas burbujitas. Si no les salen muchas, a lo mejor tendrán que agregar más jabón. Ya regresé, es que, como les dije, mi slime no se le hacían muchas burbujas por la pintura, creo. Y ya le puse más jabón y seguí batiendo.
Si no se ven las burbujitas, lo siento. Ay, no, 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 se me va a volver a caer. Bueno, ahí hay muchas burbujitas. Ahora lo voy a ir a dejar a el congelador y regreso. Bueno, ya fui a dejar el slime o el intento de slime al refrigerador. Digo, al congelador, como les dije. 10 minutos, si es que ya está a los 10 minutos, lo sacan. Si no, la máxima hora que lo pueden dejar es a los 15, porque si no se les puede congelar. Bueno, mientras esperamos un rato, les voy a enseñar una cosa que he estado haciendo y que les voy a enseñar muy pronto cómo hacerla.